bage pe Syalom ikataken kami man bandu kerina, nande bapa turang senina i bas Tuhan. Jumpa ka kita i bas ngelakoken perpulungen jabu-jabu i bas awal tahun 2022 enda. Tentuna meriah ukurta dingen malem kel ateta. I bas Tuhan nemani kegeluhenta, banci denga kita iatankenNa ikut ngelakoken perpulungen jabu-jabuta i bas si pemena tahun 2022 enda. Sope denga ipeseh kami renungen enda, mari sipindo gegeh man Tuhan, si endesken kegeluhenta i bas keleng ras lias ateNa, i bas kita reh ndai Ia i bas pertotonta. Ertoto kita. Sampati kami tetap, Tuhan, nuriken kebenaren kataNdu. Ajari kami erbelas, bage pe ngangkai ras makekenca i bas geluh kami. I bas Kristus endam pertoton pengarapen kami man baNdu. Amin. Mari sioge Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita ngelakoken perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda, erpalasken Kitap Kejadin pasal 41, iogeken kami i bas ayat 37 seh ku bas ayat 43. Ibenaken kami ngogesa. Yusuf jadi wakil raja i Mesir. Raja ras pegawai-pegawaina setuju rencana enda. Nina raja man kalak enda, "Labo lit dat kita jelma si sikapen asangken Jusup enda, sekalak si lit Kesah Dibata i bas dirina jine." Nina raja man Jusup, "Enggo icidahken Dibata man bandu kerina kejadin enda. Erkiteken si e teridah maka ganjangen pemetehndu ras kebeluhenndu asang ise pe. E maka kutamaken kam jadi si ngaturken negeringku, janah kerina rakyatku patuh man bandu. Kenca aku, kuasandu ngenca si mbelinna i bas negeri enda. Genduari kuangkat kam jadi wakil raja i belang-belang Mesir." Itangtangi raja cincin stempel kerajanna, jenari itamakenna ku jari-jari Jusup. Ipakekenna man Jusup baju si mejilena kal, janah iburakenna man Jusup bura emas. Iberekenna gereta kinirajan si peduaken man Jusup, janah pengawal kehormaten erdalan arah lebe gereta e, janahna erlebuh, "Pelapang, pelapang dalanna." Bage me Jusup enggo itangkuhken jadi wakil raja i belang-belang taneh Mesir. Cibarendam pengogen Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita ngelakoken perpulungen jabu-jabuta. Janah tema si ibereken man banta emkapen, anak si nguda jadi pasu-pasu. Syalom man bandu kerina kekelengen kami. Uga beritandu, i ja pe kam ringan tentu mbelin pengarapen kami. Tetap megegeh ras tetap siandalken kuasa Tuhan si ngaturken kegeluhenta. Salam mejuah-juah ras sehat man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, arah tema si ipeseh man banta enda sebagai evaluasi program pelayanan tahun 2021. Lako banci bengket kita ku bas program pelayanan tahun 2022 enda, emkapen kreatif merawat lingkungan, enda sangat ditentukan bagaimana kita mempersiapkan para generasi muda si ikut mengambil bagian untuk mensukseskan ras pendalanken tahun pelayanan 2022 enda. Sada hal si idah, peran serta generasi muda yang cukup handal, si cukup enda memotivasi kita, lako banci mewujudken para generasi muda gereja GBKP, lako berperan aktif, proaktif ia i bas tahun pelayanan 2022 enda, menjadikan dirina erguna i bas dahin-dahin si mehuli i adep-adepen Tuhan. Karena bekal untuk bisa melakukan satu pekerjaan, Tuhan sudah berikan terlebih-lebih dahulu. Bage pe man banta, generasi mudanta, anak-anak si ngudanta i tengah-tengah pelayanan i bas GBKP enda. Piga-piga poin si idah i jenda tentang kehidupan Yusuf. Kai si iberitaken erpalasken bahanta enda, Yusuf e Kesah Dibata lit i bas ia, bagi si ituangken i bas ayat 38. Janah ia sekalak si beluh janah erpemeteh. Janah kai si imilikina enda la lit imiliki kalak, terlebih-lebih i bas belang-belang negeri Mesir. Ayat 39. Janah sada kehebaten si ilakoken Yusuf i jenda, erpalasken uga Kesah Dibata lit i bas ia, janah beluh ka ras erpemeteh ia, Yusuf ngasup nafsirken nipi Raja Firaun. Si iturikenna uga enda 7 tahun masa riba-riba, 7 tahun ka masa kesulitan i tengah-tengah kerajaan negara Mesir enda. Jadi Yusuf enda, adi siidah kronologis kehidupanna, radu ras kuakap kita meteh. Uga start awal ia ras senina-seninana, senina-seninana lit enda cemburuna ataupun merasa iri terhadap kehidupan Yusuf di dalam keluarganya. Seh maka sepakat senina-senina Yusuf guna ndayaken ia ataupun menyingkirkan dia, bahkan membunuh dia. Tapi enda kerinana labo 100 persen terlaksanaken senina-seninana nandangi Yusuf. Ia enda itamaken ku lubang seh maka idayaken man kalak Midian, seh ka ia enda jadi budak i rumah Potipar, seh maka maba ia ku bas penjara sebagai terdakwa bagi narapidana. Enda kerina idalanina selama 13 tahun masa-masa sengsara, masa-masa sulit bagi si iberitaken Pustaka Si Badia i bas kegeluhen Yusuf. Tapi i bas kerina kegeluhenna enda, tentuna bukan berarti kehidupan Yusuf terpuruk dalam situasi terpenjara oleh ketidakadilan si ialokenna i bas kegeluhenna. Tapi justru kai si inanami Yusuf enda, piga-piga poin si banci siidah menjembatani kita untuk melihat situasi yang tidak kondusif itu untuk bisa berbuat. Dan ini adalah awal daripada Tuhan membentuk kepribadian Yusuf. Si pertama lebe, arah perikopta enda, sada hal si menjadi renungen man banta emkapen. Masa-masa sulit i bas kegeluhen Yusuf bukan berarti enda masa kelam tetap menyertai kegeluhenna. Masa sulit harus dipakai sebagai masa persiapan untuk beroleh satu hal yang baik di dalam kehidupan. Enda tentuna siidah i bas pengalaman Yusuf. Masa laluna, masa sulit yang dia hadapi, i bas ia ibuang, isingkirken senina-seninana, enda me titik awal untuk mendapatkan posisi penting i bas istana Firaun. Mendapatkan jabatan wakil raja Firaun itu bukan hal yang gampang, tapi harus melalui proses-proses bagi si ialami Yusuf. Ternyata enda jadi sada perenungen ka pe man banta. Masa sulit bukan masa menyerah dalam kehidupan, tapi enda me proses Tuhan i bas kita ndalani kegeluhenta. Anak si nguda la pernah ia menyerah dalam masa-masa sulit. Siidah, masa-masa sulit, masa-masa pandemi si ialami kita sedekah enda. Banyak sekali generasi muda kita menjadi garda terdepan untuk banci ngelakoken dahin pelayanan e sampai kepada sasaran. Tim-tim multimedia kita, mereka proaktif meluangkan waktu, pikiran, dan kebersamaan mereka untuk dapat mewujudkan kehadiran mereka bisa menjadi berkat i bas dahin pelayanan khususna. Bage ka pe posisi penting si ipakeken Yusuf i jenda. Dia tidak pernah memperbesarkan masalah si la kondusif e i bas kegeluhenna. Tapi kerina enda teridah tuhu-tuhu i bas ia. Kesah Dibata e lit bas ia, janah pemetehna ras pe kinibeluhenna e kerina tidak terlepas dari Tuhan mempersiapkan dia. Enda me kegeluhen Yusuf. Masa sulit kita lihat dari sisi positifnya untuk bisa kita pakai dan terapkan untuk yang lebih baik lagi. Poin si peduaken daripada bahan perenungen perpulungen jabu-jabuta enda emkapen. Kita belajar dari pengalaman Yusuf. Ia ipersiapken ras pe Yusuf erlajar i bas masa-masa krisis e. Masa sulit, masa pembentukan. Enda me si peduaken si idah. Enda si idah i bas kegeluhen Jusup. Ketika dia Tuhan didik menjadi seorang crisis solver. I jenda me ia ipake Tuhan menjadi seorang pribadi yang sudah dididik oleh Tuhan menjadi sang pemberi solusi, baik man kalak Mesir, bage pe man kalak si deban i bas kegeluhenna. Masa sulit kehidupan kita, masa pendidiken man banta. Bagi pengalaman Jusup, ia dididik, dibentuk oleh Tuhan. Dalam masa sulit itu, Tuhan menjadikan dia sebagai orang yang bisa memberi solusi dalam situasi krisis i bas kegeluhen ras pe situasi kegeluhen. Kita pe bagem ternyata kegeluhenta enda. 2 tahun berlalu, kita ididik masa-masa krisis kehidupan kita. Bukan berarti kita tidak terbuka peluang untuk melakukan, menguatkan, mendidik orang lain, mendidik diri kita sendiri, agar kita bisa memberi solusi bagi kita, begitu juga dengan orang lain. Pendidikan ini kita terima, kita jalani, kita imani, gelah kita enda terbentuk menjadi sada hal si iarapken Tuhan i bas kegeluhenta. Kita bisa menjadi penguat bagi orang lain. Kita bisa menjadi berkat dari kehidupan, pengalaman krisis yang kita terima ras si debanna. Bage ka pe si peteluken arah bahanta enda, emkapen kiniseran enda, masa-masa krisis yang kita alami masa pandemi enda, labo enda menghalangi langkahta untuk mbereken sada harapan yang harus kita wujudkan i bas pelayanan gerejanta. Yusuf adalah sosok panutan yang bisa kita lihat. Masa sulit itu bukan 2 tahun, tapi 13 tahun lebih yang harus dia hadapi, yang harus dia jalani. Tapi la bene ukurna. Kita pe bage. La banci bene ukurta, la banci tondel ukurta, la banci sikataken kai pe labo banci lakoken masa pandemi enda. Tuhan ada memberi hikmat bagi kita. Sebab kerina si ilakoken kita e, nina Tuhan man banta, tidak akan pernah sia-sia perbuatan baik kita itu. E maka i bas kita ndalani wari-warinta, la pernah tumpat ukur kalak si tetap mengandalkan Tuhan. Karena Tuhan ada beserta kita. Pengalaman Yusuf, pengalaman hidup kita saat ini. Jangan pernah batasi dahin si banci silakoken kita, erkite-kiteken kita selalu membesar-besarkan masalah pandemi. Dengan cara apapun kita bisa melakukannya. Kemajuan teknologi membantu kita untuk banci melakukan harapan dan impian kita terwujud i bas pekerjaan, pendahinta, anak-anak sekolahta, bage pe i bas pelayanan gerejanta. Bagenda me kata e ipeseh man banta kerina, gelah kita ras anak-anak si nguda e banci bersinergi untuk melakukan dahin pelayanan i bas gerejanta GBKP si ikelengi kita enda. Selamat mengikuti perpulungen jabu-jabuta si pemena tahun 2022. Tuhan Yesus memberkati ras mbere semangat ras kesehatan man banta kerina. Ertoto kita. Itotoken kami ras iendesken kami geluh kami, Tuhan. I bas pimpinen ras kuasa Tuhan si nemani kami. Ajar kami, Tuhan, sertai pelayanan gereja GBKP untuk semakin baik lagi i bas penyertaan Tuhan. I bas Kristus enda me pengarapen ras pertoton kami. Reh kami man bandu. Amin.